Halo guys semuanya, balik lagi di channel gue. Dan kali ini gue mau unboxing paket yang baru banget datang nih. Ini casing Redmi ya, Redmi 5A. Dan worth it atau enggaknya kita akan buka sekarang. Nah ini dia jadinya casingnya. Ini gue beli dengan harga 28.000 itu plus ongkos kirim. Jadi ongkos kirim itu 6.100 lah ya kurang lebih. Dan ini gue beli cuman 28.000 dapatnya jadinya. Kelihatannya sih dari bahannya keras nih guys. Wah nih kayak bahan worth it tau enggak ya. Jadi kita lihat dulu nih. Wow ini sih keren. Kita buka dulu guys. Wow, wah ini bahannya kayak semi akrilik plastik. Nah ini dia guys. Wow. Ini harganya cuma 28.000 dan gua kira itu ini tadinya transparan guys, tapi ternyata dia keras, dia hard case jenisnya. Just do it. Worth it atau enggak? Ya menurut gue ini worth it karena murah lah ya, dan juga dari bahan kualitasnya ini bagus seperti itu. Oke, jadi itu dia unboxing gua kali ini, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan terus pantengin channel gue. Oke, sampai jumpa.